Associação de Defesa dos Consumidores de Timor-Leste, Tane Konsumidór, hala'o konferénsia imprensa kona-ba folin produtu lokál iha merkadu kompara ho folin sesta bázika. Konferénsia imprensa ne'e realiza iha edifísiu Asosiasaun Tane Konsumidór Vila Verde, Dili, kinta-feira, loron 24 fulan Novembru tinan ne'e. Prezidente Asosiasaun Tane Konsumidór, António Ramos, hateten, Asosiasaun Tane Konsumidór halo kompara folin sesta bázika no loja sira ne'ebé fornese ai-han. Tanba sesta bázika ne'e subsídiu ida ba povu, labele hasa'e folin karun liu. Komparasaun entre loja sira ne'ebé fa'an produtu hanesan, produtu ne'ebé lokál ne'e iha loja sira, ho sesta bázika. Para ita halo komparasaun, atu haree took ninia folin ne'e hanesan ka, folin ne'e ida be sesta bázika ne'e folin karun liu. Tanba sesta bázika subsídiu ida, labele atu karun liu fali, loja sira ne'ebé fa'an produtu hanesan, ne'e labele tanba ida-ne'e hetan subsídiu. Depois, mobilizasaun rekursus mós ladún, ne'e duni implika katak sira tenke ser baratu liu duké loja sira. Mas na realidade, loja sira baratu liu fali sesta bázika. Iha Folin ba produtu ne'ebé maka fa'an iha loja la hanesan ho sesta bázika. Iha produtu balun maka folin mínimu hanesan ho sesta bázika. Enkuantu sesta bázika iha segunda faze, movimentu ladún di'ak kompara ho primeira faze. Dadus komparasaun ba folin iha loja no sesta bázika, fosrai mean kilograma 5, iha loja folin dolar 11, kompara ho sesta bázika dolar 13 sentavus 50, fosrai mutin kilograma 5 dolar 9, kompara ho sesta bázika dolar 12 sentavus 50, talas kilograma sorin sentavus 60, kompara ho sesta bázika osan dolar 1 sentavus 50. Fehuk midar kilograma 1, kompara ho sesta bázika dolar 1 sentavus 25, ikan fresku dolar 7 sentavus 50, sesta bázika dolar 7 sentavus 50, mostarda futun 1 sentavus 50, sesta bázika dolar 1 sentavus 15, repollu 1 sentavus 75, kompara sesta bázika dolar 1 no seluk tan. Reportajen Prisca Sara, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.